Og da chymaint o'r digwyddiadau chwaraeon unau'n cael eu canslo neu I gohirio, mae'n braf cael sôn am ddigwyddiad fydd yn digwydd heno. Dartiau ydy'r gamp a dwi'n cael cwmni Dylan Williams sy'n gyfrifol am gyfri Twitter PDC Cymru, cyfri sy'n dilyn hynt a helynt y Cymru yn y byd dartiau. Wel Dylan, I ddechrau, be ydy manylion y gystadleuaeth yma? Bore da, Dylan. Felly, cystadleuaeth newydd eitha arloesol really, yn y cyfnod presennol. Cystadleuaeth Cartref mae'r PDC wedi lansio. Ers I ni fi mewn i'r sefyllfa I ni yn ar hyn o bryd, mae dartiau wedi amlygu hunain fel un o'r nifer fach o gampau lle mae modd ddarlledu'n fyw yn ystod sefyllfa tebyg. Ac o gynlyniad mae'r PDC wedi mynd ati I lansio'r gystadleuaeth yma fydd yn dechrau heno. Beth fydd y gystadleuaeth mae'n darparu yw cyflenwad rheoledd o chwaraeon byw I gefnogwyr sydd wedi bod yn bryn iawn yn ddiweddar. A faint o Gymru fydd yn chwarae Dylan? Felly mae bob chwaraewr sydd â cherdyn PDC, sef 128 wedi cael gwahoddiad I warae yn y gystadleuaeth. Mae 6 o'r un Gymru, a yn dilyn y gyhoeddiad o'r fixtures agoriadol, bydd 3 Cymro nawr yn mynd ati dros y penwythnos gyda Jamie Lewis o Aberteifi yn agor y gystadleuaeth heno. Ac o'n i'n gweld Gary Anderson yr Albanwr, fydd o methu chwarae gan y dydi gysylltiad a band eang yn y tŷ yn ddigon cryf? Ydy, mae hynny yn broblem. Wrth gwrs, un arall yw Michael Van Gerwen. Mae wedi gweud bod methu cwrdd â'r gofynion rheolau'r PDC oherwydd bod y tŷ rhy swnllyd yn ôl Michael gyda 2 blentyn ifanc, 3 ci oedd yn gweud, felly bydd ddim gobeith gyda fe gael y distawrwydd hynny sydd angen mwyn rhoi chwarae teg I bawb fydd yn cymryd rhan yn y gystadleuaeth. O, mae'n her i'r chwaraewyr ag Dylan, diolch am y sgwrs y bore yma. Dwi'n siŵr byddwn ni'n siarad eto wrth i'r gystadleuaeth fynd yn ei blaen. At rygbi, mae